asini roham. Sai pargogo imahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga tarino tu hasesani dosata. Songonondo hata ni Jehovah, unang homa biar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujou guarmu, au napunaho, hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Tabigema hata ni debata turpuk ni ari mingguon sian Yohanes 4 ayat 20 sahat 20 onom. Tajahama marsori-sori. Didolokon do martangiang ia opung nami, gabe didokhamu ikon Yerusalem do partangyangan. Duni nina Yesus mamandok ibana, porsaya maho di au inang, naro matikina, gabedang pola bedolok on manang Yerusalem partangyangan tu amai. Disombahamu do naso binotomuna, hubotohami do nahu sombahami, ai bangso Yahudi do haroroan ni haluaon. Alai naro matikina jalanunga ro inwaeng, gabe di bagasan tondi dohot hasitongang martangyang akka partangyang natutu tu amai. Ai akka partangyang nasongoni dipangido amai. Tondi do anggo debata, asa akan martangyang tu ibana, patut martangyang di bagasan tondi dohot hasitongan. Tuni didok boru-borui mamandok ibana, huboto do nanaeng ro Mesias manamuar Kristus. Ia dong ro ibana, barita honona do salhut nai Tuhami. Dungi nina Yesus mamandok ibana, au doi nama katai dohot ho, ido sahatna, martua do akana tu mangihdon hatani debata, jalan napeopsa. Amin. Amin.
Taha tidakon maha porsiaotai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana ditubuhon ni si Maria, naga begabean sian tondi parbadia, andorang sahubuan. Ido tuhata natu mau nabernit, di panguhum ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natua tubanua toru dung ditanong, namulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata, Jehovah amanai parguguna suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhum halak nama ngulu dohot namate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nam mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema kor paduan suara Maranatha.
Tabegema tikting di minggu sadarion. Tabegema tikting di huriat tadi bagasan mingguan na perjulu guarni minggu ta sadarion ima minggu okuli setong mengaranapi mataku tu Jehovah. Psalmen 25 ayat 5 doho topik marsoba sian nasaroha tu debata. Psalmen 55 ayat sada 1 ayat 10 sada. Napa duahon pakobasion ni padita resort sadarion minggu 12 Maret 2020 padita Hagabe Resort Mampang Perapatan Pandita Sang Hormat Banjarnahor STH MM Marhobas di HKBP MT Haryono na patuluhon sermon pelayanan ibadah pariatif. Sadarion minggu 12 Maret 2020 pukul 11.30 WIB maringanan di ruang sekolah minggu di Patupado sermon pelayanan ibadah pariatif. Napapaton olahraga bulu tangkis bersama. Sadarion minggu 12 Maret 2020 pukul 10.05 WIB maringanan di lapangan HKPP Mampang Perapatan di Patupado olahraga bulu tangkis remaja dohot naposo alani pinabotohon tusude naposo bulung dohot remaja asaria madohot isa napalimahon penyuluhan penyakit kanker. Sadarion minggu 12 Maret 2020 dung sidung permingguan siang maringanan di gedung gereja HKBP Mampang Perapatan di Patupa penyuluhan kesehatan taringot penyakit kanker Marhite Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia atau YVKI secara gratis alani talian bemarohatta laho madohoti ulauni napanopon patanakon hatani debata manang PHD di hari Kamis 10 Maret 2020 pukul 10.01 siawib di Patupa Marsiajar Kur manang PHD ina Kamis maringanan di gedung serbaguna di sosohon matusude ina Kamis asaria madohoti PHDI di hari Sabtu 10 Maret 2020 pukul 10.30 di Patupa PHD Naposo Bulung maringanan di gedung serbaguna ni sosohon matusude Naposo Bulung asaria ro madohoti PHDI napapituhon partangyangan pasen perjulu di hari Jumat 17 Maret 2020 masuk pukul 10 siang 30 maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan di Patupado pertangyangan pasen perjolo manang panonon ni Tuhan Yesus pinangido tu sude ruas ni huria asaro mahita laho madohoti pertangyangan pasoni jadwal pertangyangan pasen tahun 2020 perjolo hari Jumat 10 Maret 2020 masuk pukul 10 siang 30 baduahon Jumat 24 Maret masuk 10 siang 30 patuluhon Jumat 31 Maret tahun 2020 masuk pukul 10 siang 30 papaton tanggal 1 April 2020 masuk pukul 10 paduan suara nanaing mengisi kor di pertangyang pason pinabotohon matu perhaladu. Napawaluhon pesta parheheon anak sekolah minggu. Hobartu program sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan tahun 2020 pesta puncak parheheon sekolah minggu di hari Minggu 26 Maret 2020 songonon mah pertordingi ulauni. Perjolo latihan pra parheheon manang latihan menyanyi sekolah minggu akan dilaksanakan ganuk hari Sabtu dohot minggu napaduahon lomba parheheon sadarion minggu 12 Maret 2020 pukul 10.30
dung marsikola minggu maringanan di lapangan parkir mobil gereja di Patupado lomba fashion show manang kreasi ulos tu horong 1 sampai horong Naubalga kelas 1 sampai kelas 7. Penanggung jawab Kak Serli Hutajulu di 0812 96 94 4134. Minggu 10 Maret 2020 pukul 10.30 dung marsikola minggu maringanan di Gedung Serbaguna di Patupado lomba sekolah minggu idol vokal solo tu kategorial kecil kelas 1 dan kelas 2 dan kategorial besar kelas 3 sampai kelas 7. Peserta akan membawa 2 lagu yaitu lagu wajib dan pilihan. Kategori kecil kelas 1 sampai kelas 2 lagu wajib Loas Rotuau Dak Danak. Lagu pilihan Naparjolo Bersama Tuhan Aku Bisa. Napa 2 hon lului hamu harajaun ni dibatasi buka sekolah minggu nomor 140 ayat sadah. Napa 3 hon Walking with Jesus. Kategori besar kelas 3 sampai kelas 7 lagu wajib Beta Hita Marsikola Minggu. Lagu pilihan Naparjolo semua karena anugerahnya. Napa 2 hon parange akan adenggan sebuku ede sekolah minggu nomor 10 sada. Napa 3 hon 1000 reason. Napa siahon pemeriksaan kesehatan. Hombar tu ulaun pesta gotilon dohot ulang tahun 40 hon. Di pabotohon matu sude ruas ni huria di hari Minggu 10 Maret 2020 dung parmingguon arian di Patupado pemeriksaan kesehatan gula darah, kolesterol dan asam urat dengan memberikan kontribusi sebesar 40.000 per orang. Bagi jemaat yang ingin mengikuti dapat menghubungi Nyonya Butar-Butar, Lia Boru Mangusong atau Nyonya Tapubolon Kristianti Boru Sihotang. Yang ke-10 Kompen Distrik Pelayanan Full Timer di hari Senin 13 Maret 2023 pukul 10 dung sidung maringanan di HKP Resort Cibubur di Patupado Kompen Distrik Pelayanan Full Timer Tuan dan Nyonya rumah pelaksana Kompen Distrik yaitu HKBP Resort Mampang Prapatan, HKBP Resort Tebet, HKBP Resort Kebayoran Lama, HKBP Resort Menteng Lama, HKBP Resort Cibubur dan HKBP Resort Ancol Podomoro. Rap udurma aka parhalado madohoti kompeni jala tatangyak konma asa denggan mardalan kompeni. Na 10 sadahon pembinaan dan pembekalan guru sekolah minggu di hari Sabtu 10 Maret 2020 pukul sampai selesai maringanan di HKP Lejen Suprapto di Patupado pembinaan dohot pembekalan guru sekolah minggu distrik 8 DKI Jakarta nani dohotan ni 5 utusan guru sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan. Napa 10 dahon nama ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata di tangan siamun nado gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 16 ruas namar sahit tabuan ma di bagasan tangyakta aka ruas namar sahit di bagasan minggon hatani debata pasahap madalan mutu jahoba jala hapo si ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 parhepengon terlampir. Jadwal pelayanan dan kegiatan HKBP Mampang Prapatan tajahama nadong di haratasta akapalean hamulation dohot na asing na sojinaha di tiktingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songoni matikting di riat tadi bagasan samingguon tuhat tama nama masuk-masuk. Tabegema Korama.
Papungu pelean mahita sada A sada B, marende mahita sian buku ende nomor 588. Dameni dewa tanah sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma turpuk camita di minggu ne baru di bagasan tikion ima minggu okuli na tersurat di Psalmen 55 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Hujahahon ma di tonga-tonga ta.
Panunggulio di roha mamuji debata. Beta hamu ita edeho ma Jehova, ita olopoma partano batoan ni hatuota. Ita dapoton ma tujolo ni bohina marhite-hite puji-pujian. Ita olopoma ibana marhite-hite edde. Aide bata na tipul do Jehova, jala raja bolon mengatasi sude akka debata. Di bagasan tangan nado akka ojahan ni tanoon. Jala guru di ibana do pucu ni akka dolok. Guru di ibana do laut. Jala ibana do tumopasa. Jala tangan nado cuma dihon tano darat. Beta hita manukap dohot marsoba. Marsinggang mahita tujolo ni Jehova si topa hita. Ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna. Sadarion, au ditanyok kamu niya suarana. Unang mata kange hanguro hamuna, songon uju di meriba, songon ari uju di masa pangujuna di halongonan. Ujunan niya kau pemuna ahu, tung diuji ahu, atik pe naong di idana sida pabahenakku. Tung 40 tahun bolon leleng na ahu marbias-bias mida suduti, jadi nikuma, bangso parrohalidu dona sida, alai dang ditadana sida akka dalaku. Jadi pola maroari ahu di bagasan rimasu, molo tu masuk nasida tu pada di anakku ima sahatna. Naking disi markur punguan Maranata dohot punguan nama Pitor tabado senyum nyakaina. Apalagi namarkur punguan nama. Mungkin Pitor tarida patar siri hasih ini molo markurkan. Jadi las doruhat tadi si anggia ma tangyang ta ati kenang na paling pul nak senyum nasida anggia ma lam ringgas nasida merkur otomatis kur ringgas mana sida latihan ati inang song di marana tapi jago naking di perpaduan ni na poso dohot akka na lebih tumua bui di padu nasida saling mengurupi akka halubir di tengah-tengah ni huria anggi ma lam tu ringgasna nang akka punga kurna asing use laho rap do di akka pakobasiun di huria hata ni debata di bagasan tikyon ima topik ni turpuk marsobba sian nasaroha tu debata molo didok marsobba sian nasaroha suku-sukun na adong don waeng marsobba manang beribadah na sosial roha pasti na adong doi adong do halak marsobba manang tadok maju merminggu manang beribadah holan alana rutinitas jadi merasa kosong jiwana molo soro merminggu ujung naga bedok ma aladang berminggu sehari ibadah songon nasu tabu perasa kuah dang merminggu au naking je istilah kata tanda kutip dang mengisi absen tu gereja adong do muse halak na ro bersobba manang merminggu manang martangi yang tu dewata ima holan patuduhon naringgas adong mamuse bahasa di dok og gabe son sada kritik adong dona na mersobba manang naro madapoto debata memang alana terpaksa na amang lut inang boima ala didok rohana gudang buwa kubah pinoma molulau nang tu gereja mo rusotik bebaki adong mamse naro tu gereja ala kewajiban na merkur ibadah sektor namen nong pungan namen nong merkur nina ujung naro ma tu gereja manang mersobba mah ala nido Roma parpesal di bagasan tikyo didok beta hamu itai dehon ma Jehova itaulopon ma partano batuan ni hatuautai itaulopon berarti boleh di bahasa Indonesia bersurak-surak marilah datang marilah bersorak-sorak
Jadi molo didok marilah bersorak-sorak dak hola sebatas mekeli. Dan holan sebatas ibana holan marsuara ala ditiki mariddi ibana sian edenai marhitena mariddi ibana ikon arahonon na dongan na mariddi idu dok nakingan itaulo pema au mariddi ikodo dong aku mariddi ala nedekku ala idang nalaho hola pengikut tuau ala ikon ala na tertugu du ibana mangolopon debata ha tuau tainina ala nido amang dot deinang molo ro tu per minggu pe tu per sobau pe dada na ala per musik ibana dada ala na song leader ibana dada ala nadong ulona ala memang keharusan kewajiban ala niaha ala ni debata ha tuote ala ni debata sumber kebahagiaan te ala ni marhiti hata ni debata di bagasan tikion bohadu hitam marsoba sian nasaroha tu debata na perjolo marhiti hata di debata ima ikon pacupang dohita dohot debata ikon pacupa dohita dohot debata dang pacupa dohot dirita di ayat 2 ita dapoton matujulu ni bohina marhite-hite puji-pujian ita olopom maibana marhite-hite ede jadi adong do persobong pacupa dohot pribadina dia mah ciri-cirina orang yang beribadah berjumpa dengan pribadi dia mah ciri-cirina molo cocok di rohana mekel mebana tabu molo musik cocok di rohana molo situa cocok di rohana molo padita cocok di rohana marjamita molo dongan sahudulanna cocok di rohana raphudul dot ibana molo sudi na berhubungan di gereja cocok turohana ima ibadah bertemu dengan diri sendiri apa yang menyenangkan pribadinya alai molo marsobba paadop debata diakui di bagasa dirina mangaranap debata siap banua gejang mamer ibana alani hahuranga dia penadong disi molo somar korpe ibana molo sosong leader pe ibana molo somar hobas pe ibana dia tidak merasa kehilangan dia merasa nyaman marlas di roha do ibana marulopolop do ibana alania ala paduk bohi do ibana do debata ala persoboni paaduk bohi do debata berjumpa dengan wajah Allah bukan bertemu dengan pribadi kita alani do amang dot dina na dia holongan di bagasan Yesus Kristus buasa hita ro marminggu tu bagas coroon kan na merayakan kebangkitan di Yesus tu hita alani merayakan kebangkitan tadu hita hakiota itu kan buasa hari minggu marpungu nama kalason haheon Tuhan Yesus alani setiap hari minggu perayaan dui di hita perayaan tentang kebangkitan Kristus jala pengoton tu haheota jala hita pe ikon ingot do amang dot inang tamu ni debatado hita tu son tamu ni debatado hita tu son ala ta akui do nang di bagasan ngolutas sigano pari jauh ni debatado on bagas ni debatado on ala ni ikon paradium badiri lau pacu pado debata jadi amang do inang molo di utanamihan molo lombar minggu hari minggu ne aka para hari Kamis aka ina mulai hari Sabtu ngadi padenggan bajuna kabayana dangolo asal rotu gereja ikon na terbaik nunga ikon di nunga alir bana neng pacu pada debata je mulai hari Kamis ngadi padenggan om manok pakai kuari minggu dang nagabi kabaya baru dang manang bajuna baru bahasa si kumar kabaya dang nalana kolot alani naruhana do neng pacu pada debata alani dia mana terbaik ikoni do benok putu debata unang ditiki pacu pada hula-hula baga-baga kiba reuni iba do akadongan iba baga-baga kiba ale roi batu jawab tu bagas coron debata tolema na penting sopan ala dirajumi do persobau tu debata pacu pada debata do dihita salhutna los ido mangguguyon nang aka
akaina di tiki gereja mula-mula di Habatahon. Jadi dang adong dope songo kita kertas acara, dang adong dope slide, dang adong dope buku ede, ai so perlu buku ede. Alani hadang perlu, ala dang diboto akaina majah, ai buta huruf do. Jadi buhama lau marede di otamu dope masa di gereja situ adu majah buku ede. Ala gudang naso maboto majah. Alai sadar tidak sadar tertata mana sida menghafal ide ayat sada 1 ayat 5. Jalalos idom membentuk karakternya nasida gabi pejuang-pejuang akaina di tongan ibagas. Ala tano tuhil do di bona pasogi. Tawor to tanah tuhil tano nakaras. Mauldo mangula. Nuang pengamule perubah gudang. Ala nunga gudang teknik pertanian. Alai ditopa do gabe pekerja keras adong hubungan ni tu hubungan partot dio tu debata. Alani do dihita salhut nana de holonga di bagasan Yesus Kristus di ayat 2 ita dapat ton ma tu jolon ibuhina marhite hite puji-pujian ita olop pemebana marhite hite edde. Ido benna edde na teddehon ikon edde nagok persistitutuota do. Ikon ede naharuar sian haporsyata pengakuan kita terhadap Tuhan. Ibana do hatua di ngolutta. Alani molo tadu pipenwang masa sulit di ngolutta manang bocah perohatta manang ruduk pepikirata songon gorne minggu ma okuli sai mangarana do Jehova. Napa dua bohado hitam mersub basian nasaroha tu debata. Na perjulu naking iko paduk buhi do hita do debata. Na paduahon amang do inang diara do hita marite turpukon marsaor do debata adong haruar panidangion haporsion. Jadi ibadah itu harus menyaksikan iman. Di ayat 3:1-5. Ai debata natibul do Jehova jala raja bulun mengatasi sudi akka debata. Di bagasan tangan na do akka ujahan di tanoon jala guru di ibana do puccu ni akka dolok guru di ibana do laut jala ibana do tumopasa jala tangan na do cuma dihon tano darat. Jadi adong panidangion haporsion taringok tu debata na mangatasi salhutna na adong di portibion di torupe di atasi debata do Allah menguasai. Di darata pe dikuasai Allah, di dolok pe di natibo pe diwasai debata. Di haporsiai halak di luar Israel do adong tolu dewa. Jadi dewa na perjulu ima dewa Molok ima na menguasai na digijang baru dewa Bal ima na di tanoon dungi adong mamuse dewa Tiamit iman adong ditor. Jadi di rajumina sida do tolu debata menguasai sude portibion alai ro perpesal memado debata do na mengatasi salhutna ditoru mau juga dikuasai oleh Tuhan. Iru benna roh Yesus lago manaluhon waso na ditoru ima maut. Di tanah ope diwasoi debatado. Di gijang alani do molo di laut pehitam menyelam marukor di bagasan lauti saha tu dasar nai adong do di si debata di sido debata. Mar mobil pehita di darat manang tu dia pehita mangalaka di sido debata di si. Los mer kopal habang pehita manang marpesawa pehita di sido debata di si. Allah aporsion ni halak Kristen. Allah itu ada di mana-mana. Dia omnipresent, di mana saja ada. Hidup benamang dot inang konsisten do teologi di HKBP taring tu hadirion ni debata. Marhite edena molo maredde HKBP buasa dang diarahon tugijang tanganna. Hu sombaho Tuhan. Allah Tuhan dakola digijang alai di sudi ingana. Konsisten do
teologi ni HKBP Tuhani manang di dia pe maringanan mula ulang rap do tita ibana mengendalikan ibana manopa jala ibana natotong mamasu-masu hidup benar hidup Immanuel Allah beserta kita asa amang lut dinang na diholongan di bagasan Yesus Kristus diarah do hita marsob bahita sian ras sian panidangion haporsiam nama mereng di bata natotong rap do tita alanido ahman wang natadupi ahman wang pergumulata ahman wang nahacit dang boy i amang inang manudati hita lau marpanidangion taringot tu debata na mengatasi saluhutna termasuk pergumulata boy do balga masalah manang pergumulan na tadopi di bagasan tikyon ala taingot ma balga dope debata siang masalah ta boy do memet nuaing masalah na tadopi ala ikoni ngotot tama debata tetap do balga diasi dot holong ni rohana hidup benna ibadah bukan rutinitas alai molo beribadah pehita molo mersobba pehita ikon adong ma dampakna di parnguluan unang ringgas beribadah alai los ringgas merbada unang gak bisa ni alai ringgas martangyang laos tangyang naima nang ulah holonna di bagasan goluna si gano pare na mangigut marhitihatan ni debata di bagasan tikyon marsobba sian nasaroha tu debata na batuluhon ima roh mangaduk di bagasan haserepon ni roha di ayat 8 unang ma takangi hamu rohamuna songon diat onon beta hita manukap dohot marsobba marsinggang mahita tujolo ni Jehovah sitopahita manukap marsinggang adalah keadaan di bawah jadi molo rohita nuaing tu bagas coroon status ta amang dot inang saru pada sudi rap jolma pardosa do hita hidup benadang bui taro di bagasan kesombongan ala adong halubiota adong kekuasata adong kekuatata adong kepengta manang adong halubiota molo idu tapa adupon tu debata gagal mahita pacu padohot debata jala gagal mahita marulupolop tordita molo idu tenatabuan tu bagas coron di debata lau pajuk padohok debata boy manong songon namang do inang holat dibereng ibana sahudulanna songon naso cocok tu selerani ibana pitor sabi-sabi masih malolongna iwo tu sabi-sabi kan ninna buti molo holar salan nong parhaladui mangulah-ulonna hola mula segereja pitorona sonatu sani sohi parade dirina ni nama hola mulak anong segereja na dihatai ise mause paditana asing paditai hola nai ber berjami tarakyan asing di mause ma kan baru muse hola mulak anong segereja dohonon nama ai mada pungwana mai odo be merkur urang gajang di mause dohonon nama no muse ai dia do rasong lideron Habe nak tinggal lebat iko katop to mayu holani dia tahatai manang di dia pe selalu nadong sen garejot di bereng iko gawe konsumsi publik me dang nabar itu berarti isu na dicupaina pribadina keterbatasanna ai kan akan terbatas tu hitana rotuson adong disok kita orang na sempurna dang adong suri du hita iso colma perdosa hidup penna roh profesal di bagasan tikyo dido beta manukap jala mersoba marsinggang duguli di baen di jakanna napa tudun lea dia dupan di debata lea hita alai dia dupan di debata dia holongi hita gabe di baen kita di bagasan asidot holong ni rohana alanido halak na marsoba di bagasan serep ni roha tu debata mulak di bagasan las ni roha marulupuluk tordina jala dapat gugu ibana di bagasan pernguluana sarupa do hita na pungudison manang bohape titelta
manang bohape tingkatan ekonomita, manang bohape perkerjota, manang pimpina pehita diinganan perkerjota, aliang go dia do pani debata. Akan na dipatau do hita, jala akka jolma nalea na perlu ditobus debata, na perlu dipergogoi debata, na perlu dihasiati debata. Asa boy hita salhut na amang dot inang bersemangat di bagasan perdalanan di ngeluta. Hidup benna diaraho kita marsinggang. Tua dopan di debata alamat segudang nana yang pasahaton debata tu hita. Ikon sadar do hita kita sangat membutuhkan pengasihan Tuhan. Molodang sadar hita pertolongan Tuhan. Jala molodang sadar hita colong manalia jala nagale jala perdosa hita. Yakin mahamu amang dut inang dang boya marlas niroha. Hanya orang yang sadar atas keterbatasan dan dosa-dosanya lah orang yang terbuka terhadap anugerah Allah. Na berpudi mariti hata ni debata di bagasan tikyon. Dia raut do hita asa boy marsubba sian nasaroha tu debata dia raut do hita unang takkangi hamu dirimuna. Di ayat 8 unang takkangi hamu rohamuna songon uju di meriba. Jangan keraskan hatimu. Ahna masa di tonga-tonga ni bangsa Israel di Meriba. Ditiki perdalanan nasida sian halongonan menuju sian Mesir, lautu tano Kanaan, memulus menasida jala istirahat di Meriba. Mauas dang dibereng aek di si. Itu Roma yudot si Musa. Wahana muas Musa, ibu koha mi mulak. Neng mulak tu tano Kanaan. HP isok kami male-mele mauas sami nina. HP dang dibereng nasida. Wahado di batandong mabuan nasida. Mamulus sian laut rarai. Laut na terbelah dua. Dang dibereng nasida buhado di bata merdala raklot nasida di tonga-tonga ni perdalanan guru ni. Karena gurun adalah simbol dari keterbatasan. Otik dosi panganon, otik dosi inumun, linggom-linggom pedang adong disi. Ale dilinggomi asidot holong ni rohan debatado. Buhado hit amang asabui majalo naudi dot nadenggan. Siad debata di ngolutang. Molo lupa hita di akan naudi dot nadenggan. Dipudi nang niliau ni debata. Kita akan gagal. Buhado hita merasakan jalama kirim dengan bahasa ni debata tujolo ikut jolo tabereng do dipudi pe nunga di pasah debata asidot holong ni rohana tu hita. Orang yang tidak melihat ke belakang pemberian Tuhan, maka dia akan susah melihat kebaikan-kebaikan Tuhan ke depan. Alani persoboni mengarah kita maka melatih dengan bahasa ni Jehovah di ngulutah. Gudang akan di pasahat tu hita. Alailas gudang dope nanai pasahat ni debata tu hita. Alai kulkap duru hatta hapor siapa ikor rodo hita tu dupan ni debata. Mamereng jalan maka tidakon. Tuhan itu baik dan akan tetap baik dan akan tetap memberikan kebaikannya hari ini sampai selama-lamanya. Unang tapatakang rohatta. Unang semarutu mutita. Ala gudang do hita. Udang baco hamu apa lo dosoni boy du baru tita ala sai mangido hita HP justru asing nata jalo olo malepas kendali hita olo makawatir hita olo maborbonosa kita mabiar hita HP sian panidang yotta nunga mace gudang nang dibolus jala dia si debatado hita dilehon akka naso boy taula dilihat debata. Daku tamang dot inang ya do hita meruji-ruji raphudul amatta dot inatta di tonga bagas dungi mamereng tupudi di perdalanan ni ngolu dungi gabe sahak matu sada pakatayon imada molo ni bereng tupudi dakya sahak tu pikiran boy jalo songonon alai dung di bereng-bereng tung matsegudak kape si leon di debata. Akamu amang dot inang na duming ka perkara juamu
Di tiki metamu belum tentu terpikiri hamu di ulangmu na sonarion. Akahamu amang dot inang nadumasip bagasmu. Radang terpikiri hamu di tiki poso hamu adong di hamu songoni. Apalagi narosya kuta mangirbang di Jakarton. Hacit siakuta di Paborhat alay dung di Jakarta. Bui dumenggap perngolana radak ya terpikir hita di tiki met songoni ala dung terujuruji molo sumadok moliate behita mol do hita mamereng akka kebaikan-kebaikan dan anugerah Tuhan yang akan diberikan kepada kita di hari yang akan datang. Ala ni halak na marsubah di bagasan debata di bagasan Nasaroha las ido mangocer ibana untuk setia. Unang dipatahkan rohana. Las ido mangarahon ibana untuk taat. Unang merdua roha. Sedangkan merdua holong dan tabu kan? Tabu dan merdua holong? Daun kan? Dan tabu merdua holong. Apalagi merdua roha. Apalagi merdua debata. Debata manang di dia pe di bagasan mulutta adong dong jala mangula jala di bagasan kendali ni debata do hita debata manang di dia hita patar ulauna ale hulano memang amang dot inang dang di si debata di tonga-tonga ni halak perbada-bada ai molo di si debata adong perbada-bada olo maaf amang dot inang ipastapon nama disiapon dang di tonga-tonga ni akana selingkuh debata. Birut tong, ay molo di tonga-tonga na selingkuh debata, hancur mah. Debata ro di tonga-tonga ni akana ulo mardame-dame naguklas ni roa. Alani ulang solo tambang iburu, cemburu. Apalagi ulang sewang gosipi, iro kan? Apalagi ulang sewang paroro hodongan. Angguau amang dot inang moli paroro hamu piau. Soy parwaro hamu piau narwa kudu ngarwa hianau dirang masalah be ni narwa kudu songoni lapatan na molol ala naking unang tapatakkan rohata ala nunga gudang nang dipasah di debata tu hita jala diarah kita pangului mahita hiduplah di dalam ketaatan hiduplah bukan di atas rutinitas tetapi hiduplah di dalam rasa syukur kepada Tuhan, maka kita akan melihat hal-hal yang baik yang akan Tuhan berikan kepada kita. Ala Yesus ipe dilehot tu hita asarap doh tita dong, asarap marlasti roha majalo asini roha yang debata. Tongamang dot inang na diholonga di bagasan Yesus Kristus manang songod dia penuain nata adupi taingot ma Allah mau dan tetap berada bersama kita untuk mengendalikan kita. Jala sudi jadi-jadian di debata di bagasan pengendalian di debatado atong tasok bame ibana siya nasarwata di sarut na dengan basa nang tajalo. Amin martang yang mahita. Aliam manami na di banua gicang mauliat edo puji-pujian di pasah rohanami tuho dia golongan ni roham do di dengan di basam nasomarna sudah di golunami mauliat ma Tuhan maulo dipakulengi turpu kami di bagasan tikion hodo debatana mengatasi selubutna na di portibion hamolon ilu-ilu manang beban na hodo pihami rapdo tam doho Tuhan mangale gugu di hami asabui hami totong berdalan woi totong Tuhan debata mamereng nauli do akan nadinggan do aka pasu-pasu na nasilhom do petu hami hupakupok kami ma sudi ruas di huriam tu depan pasu-pasu maganuk keluarga di tonga-tonga di pergumulan na sida taring tu kapar karijuan taring tu yanakon taring tu aka usaha rap doto mana sida pasu-pasu mananiulan di tangan ya karus ni huriam pergugoi di tonga-tonga ni hagaliun na sida apu si ilu-ilu ni aka na setu matangis ala ni aka hamolon na dedopi na sida sai totongo Tuhan di bata patiur lakani nama kolom nuaing pernidaan ala ni gudang di siadopan na si taunon na dinguluna pasu-pasu maka dana ibur bermagudang di bagasan asi do tolong ni roham daw sesahit gabi anak na burju jala solo yajar na mabir tuho Tuhan
jalan na hormat maradok pon na tua-tua. Nawalo totong bula-ulaon di bagasan perdalan ngulu nasida. Pasu-pasu makaruas ni huriam aka namar sahit aka nagali di bagasan tikyon. Saya pargugui ma Tuhan. Saya daw ni manasida pasu-pasu ubak na pinangan na papirtor di na Tuhan. Asa tungboy mamolus hagalion ni pamatang jaladang gabi madaw siyako. Wa kami ma nang di bagasan tikyon aka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasa sa mingguan. Salam tabay aka las ni roha tujulanon jala pargugoy dia kaulan nasida. Wa kami ma ruas ni huriam na mangaluli perkarejuan na masihol dia ka perkarejuan. Tuhan asi marohang salehom mari nasida ka perkarejuan hobar tu haboyon nasida manang kahlian nasida. Dia ka napaimahon dana di tongan ibagas. Saya pasu-pasu bertian nya kaina nang masihol dia anakon. Pasu-pasu ma Tuhan sudi aka ruas ni huriam aka sud na tumua pe nagabe tiruan di tonga-tonga ni masyarakat. Tiruan ma nang dihapor siang. Huwa kami ma sudah kaparhalado ni huriam na niulun yang paditare resot buito tong sudi hami di bagasan rap kerjasama lahu makubas di tonga ni huriam di bagasan hahurangan do hagalion nami. Amang nabasa huwa kami ma sudi aka program na berlangsung di bagasan samingguan parheon sikola minggu PHD kompen dokot kebersamaan di remaja dohot naposo di dalam olahraga dohot sudah kapar guru malua nang aka panitia nang terpilih lahu makubasi akan narikot di tonga-tonga ni uriamon saya pasu-pasu masuk di Tuhan mulai ate mahu pasat kami tuho marpamuat di Tuhan roham nyidahami culma pardoson asima roham dihami saya sama dosa nami asatung tamaham gawi anakon mangasahun Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin. Tahlah sumata ni dibata marhitina marid dihita hufut pasahat pilihan.
Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silihol leon na ringgan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upa saat tami masian na nilihomi tuhami. Pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap no khusus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam mutadahami godang ni selehol-lehol mi Tuhan. Asalam girgir hami mardok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roma harajonmu, saya saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami songon panai sanami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togiho to pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jal asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasorhon madamena tutodim.